Abrimos la temporada de gravel con esta joyita que traje que alcancé a armar ahora. Primer paseo con la bici de gravel. Ya hay unas cosas sonando, pero esta es la idea de esto, que empezar a apretar y ver dónde están las cosas que suenan. Y ya vamos a mandarla a los últimos aprietes para que quede perfecta. Hoy día estamos en evaluación para ver cómo nos va para la pared, así que vamos a hacer un fondo en esta bici. Vamos a ir para el embalse del yeso, así que poco cemento y mucha tierra. Así que sigamos, nos vemos. Ya llevamos 60 kilómetros, 3 horitas tranquilito, agarrando ritmo después de harto tiempo sin la bici de vacaciones. Y mira, para que vean, si los neumáticos son rodadores, tienen que meterlos en la tierra y después andar en concreto y ver cuánto es la línea de lo que se hace, de lo que está en contacto con el concreto. Miren. ¿Ven? Entonces, yo ando con 45, que por la llanta marcan 47, pero igual tienen la línea al medio más arriba. Y al final esa es la que rueda, ¿cachai? Así que preocúpense de eso cuando elijan neumáticos de gravel. Ya, tenemos que pasen las motos, que siempre me mueven la grabación. Ya, acabo de terminar de pasar ahí justo en el cruce para el embalse. Cargué una Coca-Cola con azúcar que nunca he tomado, así que voy a empezar a tomar para cachar que hay ahí. Y agüita, 1 litro de agua y 1 litro de coca. Vamos a ver cómo nos da en estos días de calor. Está brígido y no podíamos no pasar a la primera cascadita a mojar el cap. Se me mojó una pata, ¿qué le vamos a hacer? Pero miren el camino que se ve para allá. Fresquito, fresquito, sin subida. Vamos que se puede. Recién llevo 73 kilómetros. Calurosa la cosa. Llevo 80 kilómetros y llevo 1700 de ascenso. Casi el doble, un poquito más del doble. Así que ahí vamos. Está el sol pegando como nadie. Y el desierto mismo. Vamos para la corneta subiendo en tierra, sentado, sin poder pararse, sin poder medir la grabación porque parece que se le agarran las pilas. Pero, ¿cómo no vamos a grabar estos caballitos y burros que vienen aquí? Demasiado lindo. Gracias al auto. Gracias al auto por correrse. Ahora mira, hay muchos. ¡Sal! ¡Sal, sal, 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 sal! Miren a dónde llegamos. ¡Qué lindo! El embalse está muy bonito. Tiene agua todavía, poca pero tiene. Llegamos. Oh, cabros, estoy en llamas. Como que veo cómo se me abren las posibilidades en esta bicicleta. Llevo 90 kilómetros y oh, está hermoso esto, miren.
¿No les parece bonito? ¡Ay, qué bacán! Ahora que bajó un poquito el viento, les quería presentar la nueva joya del equipo. Esta es la Deligea Gravel, el modelo es el MCMR. Así que ya la pueden obtener en Housebike. Y ahora yo esta en especial la pedí sin pintura porque le hice un tratamiento de pintura yo. ¡Y se cayó! Modelo MCMR completo de carbono, tija de carbono, horquilla de carbono, cónica y marco de carbono completo, eje pasante en los dos. Bueno, yo hice el tratamiento de pintura hasta el tubo, un asientocito y un Rhino Walk para poner estas dos botellas, que mi idea es poner el Alien Bag acá atrás. Mandé a hacer un frame bag con choique, que les voy a mostrar ahora una fotito de ellos. Y lo estoy jugando con muchos espaciadores porque tengo que acostumbrarme a ocupar el aerobar. Así que ahí voy a ver cómo me va con eso. El manubrio, como pueden ver, es gigante. Es un 42 arriba, perdón, 46 arriba y 52 abajo. Es un Salsa Coat Cheaper, pero no se ve porque está lleno de cuestiones. Bueno, acá le dice el logo de Deligea. Y estos neumáticos, pasando las ruedas, son unos cinturatos de Pirelli 700 por 45, pero en este marco, como la llanta es tan ancha, quedan en 700 por 40. O sea, perdón, en 700 por 47. Las masas son una Corsiro, freno de disco hidráulico, Shimano 105 Compact 50-34 y un piñón 1140. Igual debo decir que subiendo para acá fue súper duro y como que dije, oh, parece que me faltan piñones o me faltan piernas, pero bueno. Ahora lo estoy corriendo con unos clip Ultegra que son de mi otra bici y ando con cala y siento que es muy rígido, como que necesito una zapatilla más blanda porque esto es muy palo para todas las vibraciones de terreno. La presión la estaba ocupando en 45 atrás y 40 adelante, y ahora creo que a pulsómetro me bajé a 40 atrás y 35 adelante, así que ahora voy a probar un poco el terreno, cómo va. ¿Ya? Eso es básicamente la bicicleta. La pueden encontrar en Housebike o en deligea.chile. Nos vemos. Problema técnico del setup. Esas botellas están súper apretadas, pero igual se me cayó una en la baja. Así que adivinen quién va subiendo esperando que encontrar la botella. De nuevo. Parece que va a haber que cambiar el setup. Puta la wea.
es súper heavy como pasar de presión 120 de presión a 30. Buah, cuando llegue a la casa voy a medir la presión de los neumáticos para cachar cuánto tenía bajando. ¿Seguimos bajando?